Salom, Bapa Inang, kuria ni Tuhan, selamat pagi. Paima itoruskon hita aktivitasta, sihol hanami mangarahkon nasiam untuk merenungkan firman Tuhan. Paima ai ase riap hita martonggo. Martonggo hita. Tuhan Naibata, Bapa nami na i surga, malas uhur nami Tuhan bani haganupan pasu-pasuMu. KuasaMu na tongtong manramotkon hanami, sehat jorgit bani panorang sogod ni ari on. Paima itoruskon hanami aktivitas nami Tuhan, sihol hanami manjalohon hataMu. Ase hataMu Bapa na gabe patambah semangat hubennami, hataMu na mampargogohi hanami, ronsi hataMu na mangajari hanami. Ase marsora Ham Tuhan bani hadirion nami, ase malas uhur nami manjalohon hataMu. Ibagas Kristus Jesus, jalo Ham ma tonggo elek-elek nami on. Amen. Bapa Inang, renunganta sogod ni ari on tarsurat bani Jeremia bindu 1, ai ma ayat ni ayat 7. Sonon ikatahon. Tapi nini Jahowa ma dompak ahu: Ulang ihatahon ho, poso ope ahu. Atap huja pe ho husuruh, maningon laho ho. Anjaha atap aha na hutonahkon bam, ai do hatahonon. Amen. Singgan jai ma dasni. Bapa Inang, hita haganupan na niharga ni Tuhan, tontu haganupan do hita manandai benda na i dohor nami on. On gati isobut hita ai ma pengeras suara, atap pe dengan kata lain loudspeaker. Sonai age pakon ni mikrofon. Anggo iaktifkon hita benda on Bapa Inang, dan ketika benda ini berfungsi dengan bagus, tontu aha na isahapkon humbani mikrofon on, maka maningon ai do na kaluar humbani speaker on. Semakin tegas berbicara humbani mikrofon on, maka semakin tegas juga roh dorasni ma homa tangaron sora ai, ai ma humbani loudspeaker on. Maka benda on sering do isobut hita tene, ai ma pengeras suara. Aha na sihol sobuton nami Bapa Inang, ketika kita merenungkan firman Tuhan na isobut bani Jeremia bindu 1 ayat 7 on, mambaen gabe tubuh ibagas uhurta, bahwa ternyata kita ini adalah loudspeaker ni Naibata. Sasintongni goluhta on ai ma pengeras suara ni Tuhan. Jelas ikatahon bani Bibelta on Bapa Inang, atap huja pe ho husuruh, maningon laho ho, anjaha atap aha na hutonahkon bam, ai do hatahonon. Artini, kita tidak bisa lari humbani aha na iparentahkon Tuhan. Lang boi hape ni lari hita humbani aha na domma ihatahon Tuhan. Jadi kehidupanta sehari-hari on, aktivitasta sehari-hari on adalah waktu untuk menyuarakan suara Tuhan. Dari segi berbagai horjanta, dari segi berbagai aktivitasta, dari bagai segi parsahapanta, naha do hita boi lang mallembang humbani harosuh ni Tuhan. Kenapa? Karena kita adalah loudspeaker ni Naibata. Lang pitah loudspeaker benda mati on, na pergerakannya terbatas, Tapi kita adalah loudspeaker ni Naibata yang aktif. Lang pitah sekedar berbicara, tapi juga harus berbuat. Berbuat sesuai dengan kehendak Tuhan. Bapa inang, jadi anggo ikawahkon hita hu lobeian ni ari on, idah hita adong horja na sihol sihorjahonon. Ra do sipata songon na mambahen hita lang sanggup, tidak percaya diri, merasa minder. Bahkan bahat mungkin alasanta na legan, bagaimana supaya kita tidak jadi mengerjakan pekerjaan itu. Tapi tangkas torang idah hita ijon bapa inang sebagai loudspeaker ni Naibata, Tuhan tidak mau tahu apa alasan kita. Yang Tuhan tunggu, na iharosuhkon Tuhan hubanta, kita selalu siap siaga, bergerak bani haganupan harosuh ni Tuhan. Maka jelas ikatahon bani renunganta on, bani ayat 7 on, tapi nini Jahowa ma dompak ahu, ulang ihatahon ho, poso ope ahu. Tuhan tidak suka berbagi dengan alasan, jawaban atap aha pe ai mambahen hita pembenaran dirinta na laho mallembang humbani rencana ni Tuhan. Tapi sekali lagi, Bapa inang, mari, ketika kita telah melihat, ketika kita telah mengetahui apa firman Tuhan yang telah tumbuh di dalam hati kita, yang telah kita perdengarkan lewat telinga kita, kita jadikan aktivitas kita ini adalah untuk memperlihatkan kemuliaan Tuhan. Na laho pataridahkon hinadear layak ni Jahowa, na laho pataridahkon kuasa Tuhan na mangkorja bani hadirionta. Andohar bapa inang, aha pe na gabe horjanta sadari on, aha pe na gabe aktivitasta sadari on, Tuhan selalu memberkati kita, Tuhan selalu menguatkan kita, dan lewat pekerjaan kita, biarlah Tuhan yang dipermuliakan. Dan lewat pekerjaan kita, biarlah pekerjaan Tuhan yang kita utamakan. Andohar, sukses haganupan horjanta, Naibata mamasu-masu. Amen. Martonggo ma hita. Tuhan Naibata Bapa nami na i surga, tarima kasih bani hata-Mu Tuhan, mangajari hanami. Bahwasani maningon marhorja do hanami, domu hubani rosuh ni uhur-Mu. Maningon ihatahon hanami do, aha na gabe parentah-Mu. Tarima kasih Bamu Tuhan, bani panorang on ihorjahon hanami ma aha na sepantasni maningon sihorjahonon nami bani panorang sadari on. Pargogoi Ham hanami haganupan. Pasu-pasu Ham haganupan kuria-Mu, ase marhorja hanami domu hubani rosuh ni uhur-Mu. Idop ma uhur-Mu Tuhan, jalo Ham ma tonggo elek-elek nami on, ibagas goran ni Anak-Mu, Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Horas ma hubanta haganupan, selamat beraktivitas. Salom.